So tá an gazéile hús agus chuile horta leagraí tíad muoi. Dara? Ja. Ní mas críoch ní leat fós. Teach tú rudí eile déanam. Sure tá a watching is not distraction. Agus is mu sé tíach a bhean leis sin thuirtid. Cáir a chlé? Ha? Thug sé cáir a chlé barna sin éan. Yeah, well, nach níon tú siúptar mar seoí a bhana. No, bhí. Chula hort. Dúach annig gcónaí. Dún take na sío go siúpadúireachta bheith, ha? Well, tá sé fad le don na rísin teachta se thugann. Agus tá daoine le bhéiteach tróna. Agus sa híle níchan na níos sin. Cúras bácht. Tuach tú i d